ஹாய் ஃப்ரெண்ட்ஸ், இறைவனின் சாந்தியும் சமாதானமும் உங்கள் அனைவர் மீதும் உண்டாகட்டும். வெல்கம் பேக் டு நியத் நோஷன். லாஸ்ட் வீடியோவில் நம்ம டிஐஒய் ப்ராக்டிஸ்னால் என்னென்னு பார்த்துருந்தோம். இப்போது டிஐஒய் ப்ராக்டிஸில் செருனி அஞ்சான் இந்தோனேஷியாவிலேருந்து பெண்கள் ஆடியில் அணிகிற ஒரு ப்ராச்சை செஞ்சுருக்காங்க. அழகான பூ வடிவத்தில் ஃபெனோல் மெட்டீரியலில் செஞ்சுருக்காங்க. இது எப்படி செஞ்சுருக்காங்கன்றதை பார்க்கலாம் வாங்க. நம்ம சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள், மறக்காமல் பெல் பட்டனை அழுத்துங்க. Gambar garis bergelombang pada kertas kurang lebih panjangnya 10 cm. Lalu gunting sesuai pola. Gulung perlahan sampai terlihat membentuk bunga. Ambil kain flanel berwarna merah dan gunting berbentuk pola gelombang seperti tadi. Panjangnya kurang lebih 10-12 cm. Lem di bagian ujungnya, lalu gulung perlahan sampai membentuk bunga. Gulung perlahan sehingga membentuk kelopak-kelopak bunga. Lalu kemudian kita lem bagian ujungnya dan rekatkan. Gambar pola daun ukuran sedang, lalu kemudian kita gunting mengikuti pola. Setelah itu, tempelkan pola di kain flanel berwarna hijau, lalu gunting sesuai dengan pola. Kemudian sediakan jarum dan benang untuk membuat batang halus di bagian daun.
Jika bagian daun sudah siap, tempelkan di bagian belakang bunga mawar. Lalu ambil penggaris dan ukur diameter bunga mawar. Diameternya kurang lebih sebesar 2,5 cm. Lalu kemudian kita buat garis dan kita buat pola membentuk lingkaran. Kemudian tempel pola lingkaran ini di kain flanel berwarna hijau dan gunting mengikuti pola lingkaran. Kemudian lem lingkaran di bagian pinggir-pinggirnya untuk ditempelkan di bagian belakang bunga mawar seperti ini. Siapkan pin kecil atau bros untuk ditempelkan di belakang bunga mawar. Lalu kita lem seperti ini. Tunggu hingga lemnya mengering dan bros pun sudah bisa kita gunakan. Bros ini cantik untuk digunakan di hijab atau di baju Anda. Bisa juga loh dijadikan ide bisnis sebagai souvenir. Saya aplikasikan di hijab dan ini hasilnya. Cantik kan? Jika kalian suka videonya, silahkan like, comment, subscribe, and share. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.